Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, εδώ είναι ο Προνούπ. και ο Καμένος πάλι δεν είναι εδώ, να μου το σου πω. Έχει ωραία. Και θα πάω να παίξω βασικά. Γιατί ο άλλος κάθεται και τρώει και με κοιτάει. Οκ. Alan Wake. Φοβάμαι το παιχνίδι, όχι ρε. Σκάσε. New game. Easy επειδή είμαι πολύ τέτοιο, πολύ pro και ξέρω ότι θα το τερματίσω, είναι πολύ δύσκολο το easy. Ξεκινάμε. Microsoft το έκανε. Όχι. Πάλι καλά μου το πεις. Το παιχνίδι έχει βγει. Δεν έχει βγει PlayStation 3 γιατί το κάνει Microsoft, λογικό. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember. Διάλυση στο σπίτι. My name is Alan Wake. Είναι ωραίο το παιχνίδι. I'm a writer. Κύριε Βασίλη. Το τερματίζεις ένα μας αρέσει. Αρκετά μόνο το πάντως. Μεγάλο. Τόσο. Τόσο. Όσο τι... I've always had a vivid imagination, Τόσο μικρό. but this 5 dream λεπτά. unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. Τι λέει ρε παιδί μου. So yes, Και τι έχει it πάθει αυτός. began with a dream. Ναι, ωραία, σε κατάλαβα. Following a typical nightmare pattern. Είμαστε με τον Datsun και προχωράμε. Desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, Όπα. I couldn't remember. I've been Κάτι δεν driving πάει too καλά εδώ, fast down a ο coastal μέσα σε road to τούνελ. get there. Πρόσχερ μαλάκα που πας. Ω. Τα λέμε στο νοσοκομείο. Θα έρθω σε 5 χρόνια. Όπα. Είστε καλά φίλε, είστε καλά. Θες να πάμε στο νοσοκομείο, πέθανε. Όπα. He was dead. Τι κάνω τώρα γαμώτο. I was convinced they Θα put με me in χώσουν jail μέσα and I στα would εισόδια. never see Alice again. Στα ισόβια, ό,τι να είναι, ισόβια, φάω. Τι κάνει ρε το αμάξι. Τελείωσε την μπαταρία. Και δεν έπρεπε να πάρω κινέζικες. Καλά μου το είπε εκείνος. Πού πήγε ρε. Στο διάλογο πήγε στο νοσοκομείο μόνος του. Suddenly, his body was gone. Episode 1 Nightmare, εφιάλτης. I was in shock. Εφιάλτης στο δρόμο. I could hardly stand my feet. Εφιάλτης στο δρόμο του. Πώς θα είναι αυτό να ρε. Α, ναι ρε. Ο ξύπνιος. Αυτό που είχε πει ο Κέικ. Έτσι δεν είχε πει. Τι κάνω ρε. Α, εδώ. No. Τρέχα. Ωραία. Και πάμε εκεί πέρα. Τι βγάζεις τι... Όπα, I ένας had to go to φάρος. the lighthouse. I knew there was something important Θα πάμε waiting στο for me φάρο. there. Οκ, προχωράμε. Έχω εκκλησοφοβία. Alan Wake. Σκότωσε άνθρωπο. Όπα. Τι θες ρε. Τι κάνει You don't even recognize me, do you, Ryder? You think you're God? You think you can just make up stuff? Play with people's lives Ρε and πέσε kill τώρα them? δεν You νιώθω. think it adds to the drama? Πέσε. You're in this story now. Πέσε. And I'll make Τι είναι αυτό you ρε. suffer. Τρέχα. Jump. You missed your Αυτός κάνει deadline! teleport, δεν πάει καλά. Damn. Οκ. Press safe to dodge. Και You can't stop me! try again. Να αυτό να με κάνουν. Ω! Έλα εδώ ρε καριόλι. Πας. Έλα. Αχ, γάμο. Ρε. Good work. Είδες, το πέτυχα. I Μην κοροϊδεύεις. realized that the Πάλι hitchhiker τρως. was a character from the story I'd Ναι, been ρε. working on. Πού πήγε τώρα. Πάμε εκεί. Άσε με ρε ξέρω. How does it feel to die by the hands of your own police? Ο Slender έλεγε. Τι
Τρέχα! Θα πιέσει! Θα πιάσει! Βοήθεια! Έσπασε και η λάπα. Κουράστηκα. Έφαγα φαγγές στο μεσημέρι. Και βάρη. Όπα! Προχώρα! Τώρα μου περιμένει απέναντι. Α, όχι, με λέει να πω. Τρέχει. Γιάζω! Και δεν με χωρίσει. Mr. Wake, it's me. Play steward, remember? Quickly, get inside. There's no time to lose. Wow, τι έγινε. Νάτος. Oh no. Άνοιξε του, βοήθα τον. Δεν πλήρωσα τη ΔΕΗ, περίμενε μισό λεπτό. Φέρ' τα λεφτά ρε. Δεν νιώθω. Φέρ' τα λεφτά. Αυτό δεν τα δίνεις. Όχι. Μπάμπι. Όχι ρε. Μπάμπι. Όπα. Γελά δωρή. Εσύ θα δώσεις, θα πληρώσεις το χαράτσι. There was no way out. Γάμο τι. Ωραίο μάτι. Cabin was a death trap. Wow. I had to get out. Σεισμός. Πιάνει πανικός. Ηρέμησε φίλε. Εντάξει, θα βρω τα λεφτά με ενισχύσεις. Αυτό πάνε σε φίλε. Follow the light. Οκ, boss. You are hurt. You should go into the light. You are only safe there. Μόνο στο φως, Well done. I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. Follow my light. Οκ, θα το ακολουθήσω φίλε. Wow. I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Pick up the flashlight, bitch. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. Τι και μπαταρίες. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Now you'll die. Πήγαινε για σκοποβολή. Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now. Whoa. In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Πρέπει να πάω εκεί. You made me this way, and now I'm gonna Fear. Περπατώ στο δάσος. Όταν δεν είναι εδώ. Όταν έτσι. Load.
Load, bitch. Ώστε είσαι μάγκας, Open emergency. Έλεγε. Switch weapons. Οκ, δεν το χρησιμοποιώ, μην κάνεις έτσι. You're dead. Just like Μ' άρεσε. Μ' άρεσε. Πυροτέχνη. Scan και reload. Πέθανε. Προχωράμε. Στο φως, γρήγορα στο φως. I can keep this up forever. Τρέχα. Όπα. Πολύ καυτές φακές θα πάρεις. Τρέχα. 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 Τσάου. Λες μέσα στο σπίτι. Στοπ. Τάνα σου. Τα λέμε. Πάμε για άλλα. Τελείωσε. Το μαρτύριο μου τελείωσε. Είμαι ζωντανός. Τι είναι και εκεί πάνω, φως. Wow. Πάει και το φως αυτό. Ρε, μας έκοψαν το ρεύμα. Και έπρεπε να δώσω τα λεφτά. Αου. Baby, just another nightmare. Everything's fine. You Δεν dozed ακούω, off. φάθηκα. Right. Anything more than dozed off would be Yeah, worse for everyone. Δεν τους ακούω. Cheer up, handsome. We're here. What? What, bitch? Κοίτα το Άλαν πέθανε. Γιατί όμως πέθανε δεν ξέρουμε, δεν θυμάμαι ποτέ. Βασικά, αν είναι σωστά, ήταν, το έκατσαν στο στομάχι. Και έτσι τελειώνει η ιστορία του. Εδώ πέρα το θάψανε μπροστά. Ναι. Και αυτό είναι το η Ferrari. Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. Okay. I want a shot of you with the town in the background. Και κάπου εδώ το Sure. σταματάμε. I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear. Εδώ ήταν ο Cubes. Προνούμπ. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.